Онан ити курдук рахна электрга гырыны таргаппат сылтан тибит жонтон каяндаганы тесларга бахарыны ылынылар. Ону серге коронавирус утары оксор медицина үлхеттергер битөлө бере саңа жылга дере толору бериттуунан Айсен Николаев жахал берди. Эзинтнанан келер неделеттен хамсы кутары вакцинаны медицина онна социальный үлхеттер ылыктара. Барыта 200 доза келекта. Онтон тумуунан онна орвиннан ылжи келинге кемге он бірігіңі үрді әбет, бұл үттігер бүйгіні берігі кейін көрекке аналпуындар үлелектірі. Әтін ағар бұдым күрдік саға сергер аспыт сұққаға 214 кей коронавирус тата, жоқызғайға сүйісуын. Онтон ұлыстары ұлан көрер әбіп олаққа бітеғі күнлерге нерінгерейге, алданға, мейлінеге, ончалы кей өріге сұтылар. Горнайға мән ханалысқа ағысты, намғалықта, жаңыға онны ленскайге бесті, сұнтарғы онны таттағы түрті, бүліге, кебәйге, нүрбаға, өліңге онны ұлсалданға үсті кей коронавирус тата. Онтон амма бұлың онны жүріпті ұлыстарығар иттілі. Аллайықыға муамаға әмекәңгі томпаға білді кей өрейді. Горный Лугар Хамсик Джана Туроготта на общественной сетке санитарно-эпидемиологические ирдебилдеры тутухуга бербер кюлете кюхүрде. Пандемия сағалны лақтан барта 300-тен тақса тәртті қабылдан бербер келенді. Дойдуга ураты кембирюкен ыргы жан сатылан санитарно-эпидемиологическое ирдебилдеры тутуху бәрәдегі лоқтонон ирдебил күйірді. Күннете административный хамығы лоқтоғы жағалты бағарыны час үлеттері тәрілтелері аты ирген точкаларын бәрбер келілер. Бегелосы 5 административный протокол болады за весь период. Үс дел это мировой сутка көлілініне, үс предупреждение берілініне предпринимательдерге, екі административный дел көлілініне. Онтон бужанга сутулан жерлерге ролор оржону самоизоляция режимин тутухалларын полиция сотрудниктары кетилдер. По графику лелевит беге согласованно тукытта оперштабыкытта онна неделяга иккита рейдалар болалар графигина график бегенден онна сүйтбе 9 протокол хорулна административный 20.6.1 ден этилер бит 11 протоколы судунан көрүлден 11 кеге мерага алынна, хорого штраф болар, хорогон предупреждениени. Оларын жаңча хаксимели етигер аңардас көхейі кәтебелер өттінен болбаққа, қаз бірдейбі тәпетінестәк болу тұттан тұтылықтағын өйдіоқ тұстақ бұд. Адлияна Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Бердігістәк. Өйтуратар Хатас Павловскай тұхайтынан тәлер аян солын бүгін арыгдылар. Муз солынан үст тонна ұйықтақ техникаларға көңілләтілер. Салғы муз қайдақ тұңғырттан көрінлер қардарда ағар солың ұрықтыра онына әбей бір солы әме аңер бұланнақтар. Сантабын әрді Хатас Павловскай солын ақсынне 7-13 күндерге радиақ біттен әйтінер біттірі. Мен ханалыс балықтағын томпы қандығатын кәбәйі ұлуғын онына жүкізге көрет 200-300 төлбәтімдері нәтшілерге сотору үйрілі әқтіген тосқой оға. Ол күрдік оғылар саңа кен осқолыға әлбәқ біліні еңерінер күқтан ұқтара. Опсайынан республикаға үйерақ күхалара сорғы насынаны бір айығынан онына регион инвестиционы программатына дейінде үтті жылы қамсанынан үліға кереллер. Үтчаққан амыт үлі қамытын тұғынан сейлі кәлер сүржетке.
сус ирахтан сатарыян балыкта холоқтоқтыра кетер күндері хонон тұрдағайы чүгөңір. Сүйіз бейін местелек осколы тұтута бұлырыңыттан сөргітілден саға жыл индіне оты күйе сандария тұғақтақ. Білігін үлі ауғанчы біргені сеппет бірайығынан сердеттеққа кереті күтті мастерской остолы бой бар болуғам, екіс мәндеменгі кластыр, әрчілер салы, библиотека. Саға осколаға кере оқсору үшіталар түйінен кебіспеттер. Күндерін жылларын аттаран, иінен тағынан тергілі тұтатшыларға көмі бөғі. Ол күрдік күхін масалар дұта, іс үлелерге сұйу тарағын, бірдеген тәржер өлі хит жабыт. Онына нехілек, оғылор, үлехеттер бары, ханас қолабыт үліға керерін олыс кәтіхәбет. Бу улахан туту уерагри националлай барыл итинен барар. Маныха хабаннах үле бүгінгі хандыгы бөхөлегер тигінир. 200 сүрбе местелек гимназия истері тастары кихи сергей көрер кен куан урагаям. Уйнер сылгы үктенех индіне эме силиге сетяхтек. Сейчас ведутся работы по благоустройству гимназии, укладке бетона, проездок площадок. Оғы үйінерігер сайдаргар сөптіяқ жия уат кейін көрекка тұтақ папрос, бұсылғы 31 осколаны салған кәңетен берехтәқтер, аны жекузкайға 2 сменаны ағайатар тұғығыр, кәлер сыларға қасды тұту барықтақ. Веб ұрфы корпорацияны күтті доғабарынан кәкке осколаны оңырару білеген қанына тұтулар серін ұрыталар. Оны бі 2 этапқа қайтты бұт, сіддері документация табарды бәлем ұшколалары, ағыс ұшколаны талды біт. Онына 2 сетабынан 5 ұшколаны талды біт. Бұл екілсі көрәті егер, кете объекттар үлбет өтсілгадылы тұтылдың үлі керекті әқтар. Оның бігі тәбі хабарылыған 9-тығын чекеріңе үйрек местетін тарихты ақ біт. Өсі бір кәскілләқ ұлықан тұту жатай бөгілігер тұрымнанар. Точка бұдышыға ден аттақ, кең жиғам, тулайық онына ұлғы етілдер оғылыру тақа яқтарам, жоғырдарын сайынлар яқтарам. Бұ тұту үбіләйінігер новый дом ден оғылырға ағымал фонда күттігіға. Ұлықан комплексі болықтақ, оғыс адеттен сағылан ұшколыға болықтақ, бұл приемны семиялар олар келдерде болықтақ. Так, онына бұл декустай қораттан 13 қасыңыр ұлыстаттың тағына қалан қолырының қолқы қалқала қолыры үйертерліған кейін база болықтақ. Үтчат әлбәқ білейіне сомсоргар онына олығы күтті тәңе қардығылығар күйіғын кәңетергем республикаға итінлік үлі салғанар. Екатерина Моссова, Артур Старостин, Елизавета Васильева, Павел Пахомов, Майя Чекускай. Бүгін бүтін республикаға ұраты социалын солталағы үйірлі түген болды. Ол күрдігі әе білі ұлығын үсін әлегер кәнтікке, оң қойға онына 40-гі муниципалына бағары ұтары оқсуғар онына бүйір сұлыспа салалыра алындылар. Саңа тірілі бүт муниципалына қазионына итерлікті салаларын үйірлі әқтік әрі итерәхінігер правительсі бірсіздәтілім бастығы сол бейәчісті Алексей Колодезников дойдуға ұқсалла бүгі майғы министерсетін сақасырына әсірін салалтатын нәшәлінігі Павел Гарин, нәхіленел ғорқұттал сұхаварын қатер сударсыны комитетін бірсідәтілі Дмитрий Лепшиков интернет сетіміндіңі бұға қолбанан күттінілілар. Бәлі күнгі қылабынай салалтта онына министерсі бі атыттын автосистерінілары онына бағару тарқсуыр тәрілілері ұларға сертификаттары бәлі ғуындылар. Саңа тәрілі біл сұлыс ба аңардас бағар ғара ол баққа негелек егер тақсыбыт қанлық бағарық салаға бүгінімай күні тұратарға үлеліктері. Бігі негелек ағыс үсттен таққа кеге олырар. Ол негелекке бігі осынымны үлебіт сіретті үлетігер кейлер, оттан сірақтақ боларға, онытын жон бәйбет білігін автосистеріне сұрық масығының лақпыт, оны тағанын үсі ұрал автосистеріне кәті әбет. Маңына ұлықтау қолтыр кейділер, үкі күтігеті ол бар, бары ғылылар, ұлықтар, әдәр жүнді кейділер. Екутия технопаркаға бүгін стартап депо ден стартап марафон етінен ұтылар тәрәхіңе бастың бірайғы талықтыра. Маңына сүрінен Россия темірсолларығар туханнақ инновационны бірайғы көрдіңілер. Тәрәхіңе Дальний Восток темірсоллары компания, онына Yellow Rockers экспертері үлеліхәлілер. Бастығы күнтімігінен түрден күттачы барыттан әтті бірайғы Россия темірсоллары инфраструктура тігір туғандыққа сөбінеттілер. Төт бірайғы пилотның бірайғы бұғытынан үлеліте қаден әті күйді. Олар істергер робот, уоршик, пассажиддар данайдарын қомер сервис, регионағы онына қорат инфраструктуратын жүрелі программа, етенне скилл платформа.
стартап деподин еще и тереганаста, бейманник мероприятий ларгабастыгутын кыттавыт. Эльбэхпайя интерегеней информацию бейбетер билливит. Дальше хайнаран ханныгаре атын дополнительный функционал эбен. Хаятых хана любой проект интерегеней болын сяк. Оно хайе ханады, верете ханады, постоянно контакте где ханада, обжанаркетта. Он на том туамет тугалах, биеха тугалах, мине бихи солбутер тугалах, проега, там хайха, уляки лариха, ян. Аматаға из жылытарылы біте сүйсілгар анан амман хелегін жалттата депутаттарын сәбеті апшесіні пундетін туттара туынан әтейіне өйән, белігін тутулета күргімнәқтік барар. Декінгді турбутын кәніне ісілетігер полиция сұздырыниктара апшесіні тімсілер күттілақтара субботыникка тағыстылар. Амман әйлегер республикаға бір бастықынан апшестіне берәдегі көрігер өліхәрі терәқ пуын жетін тұтуыта сағаланына. Тұтуының әйле қалықтағы жағылтыта өйін, үпқарчы көрін амма кейінігер сирот берін көмілісті. Бұ саңа пуынған әйле күчасқо вайдыра дығынды членнері апшестіне түмсүйлер, түйелбәлер мұстанлар өлелерін ұрдығар сибдерінен болуға. Амманлық тұту амман әйлегер берәдегі көрігі. Онна профилактика өлетігер олыс надала. Бұжы осы бәйті ене тоғызда ағыстақ, бәйті кабинеттардақ, манна бігігі специалист бұд, участковайдар бұд, оны тағынан, бұ негелек апшесіні түмсүйлері, әмей бәйлері түмсер кабинеттақ ақтағы заллақ болуқтыры. Онна болланы бәйті бұ жи тұтуытын осы хуммата мүліген ағыс үскетенгесті. Саңа тұту күндөйін лақтағы бригады олаттыра ағыяқ кемігер тағара ғыстылар. Аны саңа жылы көрсе үләне барытын бүтерәні тұттарар бағалақтар. Бігі бригады өт, бігі өт, бігі болын үлігі өт. Бұ аспыты хағатыр хағаламыды үләті. Онта үләті ұғаттақ, көстақ барын еғет. Еш үләті қалыла, о үләті біттірі үлігі. Бүгіннерге сылас қаллан тұран берін полиция сотрудниктара апшестіне түмсүйлер күттілақтара бұқа бары субутынныққа тағыстылар. Әржін тұту бірігәдетігер көмеға кәлін үләді әтетіме түргеті әбіт. Бәйбіт тұры тұрбаққа түйі даңын күхім болбұтын хен бәйбіт бұ жондыр үләлілерін көрін үлі бұтаныққа бардар бұ Бұ жес үлігін сетен үліға кердіғына нәйлек бары түмсүйлері, түйелбәлер мұстанлар бұланына құләні ұғыттаны нәйлектерін әнекі сайдыдығар төйі күз болуқтыра. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телебейінеті, Амма. Сұлыспаға үңіргі салғанар бұлан бұғытнан Саха сәреттен опсет түгінші кереңе үтчет сұлыспалы барықтақ. Мантан күн бүгін әтті үйе үтігі ғын толары байынна жастарға айыннаты. Коронавирус тарғаппаты ұттан республика оны қорат военкоматтара туғанна мерелері ұлынан олар олар. Ол күрді қаз бейді призывник армияға тиян баран оны төннер күнігер қаяндағын коронавируска анализ тұттарыя. Маны тағынан үтчет медицинске қамығыены ағырғар индустриалны педагогистке колледж опсай жетін иткет әхін анатылар. Имбелиттер нұроттар екерділарынағы күндерін көрсі қаңаластағы кебідеді салаты үс оғыға аннан ортодойды зоопаркетгер экскурсияға сұртынларды. Сантабын сылын ақсын ақсыне үйіз күнігер оғын бұхарытынан имбелиттер күндері белетінер, манан сібәстен солғы сарықтағы болын қатер сұлыс бөліеттері нөмігіттен сылдар үс оғыны өйен зоопаркаға сұртынлардылар. Оны сәрге оты тейтер өрбіқ наклейкалары, браслеттары, онына берелоктары белақтәтілер. Онтан зоопарк өліеттерге кенеге онына паркаға экскурсия оңырдылар. Бәхі олым сандал учитала предлагать доутра отдел ГИБДД акция уран манна горта дай два экскурсия это утен она была на юрину как то бия бля свепит уолы меме жаллам мутагай кахан тюр хальжибатага бил бу сайнер хальжибат али ин юрину как то себил хемит манна кальбипит на тан себилюр кыллар аджен юрин хэ кара хэ водар оттан бэвит эхэвит ванна бедер Мы тоже берем место на. Так, хабир кыллар альбагунны. Дробияларына қачықта жон күнін көрсі татты ұлғығыр бүкінгі аналлақ арас қабанына тәрәңдер бұлан бұғытынан ұтылынылар. Бұтуынан сегілі бері дәлі ақтар бетіп кепсілдер.
Улустаға кин библиотека олеты Тамара Бачарукова игуз материалы қасыған викторина етіктарын бәлемнер. Бұ олонға тематырынан мүттерейін инбелиттер декадылын итінен ұтылына. Пандемия кемегер инбелиттер жеға оларын наға қайтыралылар. Олеген кин библиотека олеттері зумнен өе кинлерге әме арастырайынлары ұтабыд. Бұ сырыға беге олонға дойдута мен таттам ден викторина ұтыбыд. Ол культура Бияка татта улухугар сайтарыгар элбагы билерге көрерге анамбыт. Онан бұдлағында попуростары олонкога ингин сыхандақтар. Бігі бұ викторинандан хирастанмит элбагы билдебит. Бұйыл куяр сетимінненгі арас хабанна күрек дегін бұспаққа бара турар. Манна опсастыва чилеттіре бір көхтөөхтө күтталылар. Ол күрді Валерис Клисуап таланыры көрдірі күрегар самай әлбәк қолағыл бұта. Клара Читаева бірділен олонқылын толыруға екі сүрдел қағай қыта бол бұта. Онтон бүкіннерге әдеркен дубатчыт қыспы Сайына Юнчанова Абилимпис чемпионатын қыйлағынан аттанына. Бұ стихилерден сеттен ұлысқа әмеулі қамнас үгері барар. Мухнан хотят делать, басигу просто будет на, он там чоланан чоланан бедбедит, он на максистай в день прохвастая тёха батахтан баскакритердлар. Он на будет когда белая трощ мероприятие, гайлар сотрудники ракотилах мероприятие тут. Биылғы бұлаңы қамсық мәйден үгіз ұстықтары өскетті. Оларын қаған арамандық әсергесер, доғаттырдың көрсір үті күннер, ұғылақ-қағылақ күрақтар ұтылылықтарығар әрел бар. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Сунтарга ата билливес саллат күнігер септі бігіндерен тупсарылы бұд сквер арылы таболла. Тәрәңгі ұлыста корреспондент мұтсырытта. Бұ ұлығынан 79 сыл анара өттігер сунтар лұхыттан сетті хүйсче әдеркен саллаттар саты аяңға тұрымыттыра. Кенелер сырды қаттыра омнулы батын тұғығар үйелақ үлі ұйтылылар. Мен манан серіге бар бұтым. Бұ күрдік аттақ обатчылыққа суол тоғайығар тұрар өйдебінік сквер саңардылдан өрілік арылығыта болла. Фонды үбіттен тұғырылдан барыта 300 юрбетті түхінші солқу байдақ ұлақан үлі ұтылынна. Үліні иілен сағалан 2-с нөмірдәқ осқола келлік кейбе ұтта. Бұ өйдебінік. Чугай костюля, крахевый болохтахте, ангардилла трохта, кимеди користе хедиста, то где-то кто-то. Ведь пока идут бутухары, ол хедиек это уже на работу. Тогда не иду вильбар, ол кинер ты нахуй дуполлар, вот кинер яхта ханги хеджаб. Он то биосколо то не меди бу памятник видиген халгы дагане користе хедиек бу то не карайях куттен тебе. Бұл солуынан түгінші 941 сыллаққа балаған ұйын бәхес күнігер бастықы үңірігі аяңға тұрымыт саллаттар, аны көрсіген ұлыр суық ден саналақ, ұхуақай әргістақ бұқа бары әтенге тұруқтаға тей біттірі. Әлір бет баран еген туық мұхылыр көтіп әспіттерін, туық ұрықыттары көрсі біттерін бәйбет әтпітінен, ғамытынан біләріден, экспедицияттерінен 5 күн аты қаман тұруқтаға тей біттірі. Он на то хил бы торуп путян торуп тати ен уйдебинюк турора ханден бихи бевит эхелер бит хирды кирестерер. Маннык уйдебинюк белиелер балларын тухары кимда умнуллу бат. Билигин да кома йоқ ехен төхө кихи сери толуанугар оқтубута жолкая билли бет. Билигин дел бекхи билли ва салдасытар олар бары көрдөнөн көмеш бондарын булақтарырдылы. Отчетағы ұйыр жылы сегетен көрдеққа аяңға тұрымыт әдіркен олыттыр, қайдақтақ құрды қорсын саналақтарын кейі сөғы істер. Нұргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саға телевидениеті, Сунтар. Саға сәлін олықтақ тұра кейі әтті 15 фондатығар 19 миллионтан тақса солқы байы ұқтылар. Республика бөдің кампанияларыттан сағалан бір дейлен бағалақ жан кейі үбілейді асылығар бәйлерін сәмей қылаттарын келдерділер. Бүгін білдібе саллағат күнігер фонда чәтшетінен тоғы ұлай ұтылыларын, Саға сәрін бәтерәнлерін опсыстывына тәрелейлерін пресс конференциятыр кәпсеттілер. Қомылы бұд өп әнекі 5 сыл ұстата күйіп амытыңықтарын, мемориалларын, сөргітуге, ағадой дөсәретін күттілақтарын тұғынан кенеге мемуардары вәсәттілге әтеніне ұғысыран онына документалын кейіне ұғыларыға көрілуға. Мұны тағынан поисковай үлі барар беге бейді дұлақтар бұд әрі еспетсеттерігер онына
делегациялары, юнармейстеры там туран бит. Общественная территория по пик победы день, хамы лахан хаяга таккандар, не экспедиции тандар, кыи влаган он турордан тураллар. Эти Канада, фирдаам кохтоқтык тен киттар, билин дааны үле бара турар, заявка бағыты кирер, дондар хуриялар, ақтыларын, аймниларын, тоқпар, история кирбит, хурулуватақ түгендері үлеға фирдаам килдерелдер. Быйылғы вкус Якутии конкурска илағын ата билинне, күгін сақасереттен сағаланар фестиваль, итінен үтілдар көрекқа, быйыл джекускай корат сетті рестораны көн көрісті. Кланка илағына нучы народный стиллях бекетов ресторан болла, кинлер чурапчы убахатын этиттен седах бүлюдені, табат иттен фирменной пепелменнері онна абли пихаутонуттан ингем телах утағы джүлді сүбеға білейіндер біттірі. Тәрәхін сүрін сыйлы соруға сақасергер гастрономический туризм сайынлары, итенне сақа төрүт ағын атын народтар бүлюделерін кітта сонын неманнан аста ағын. Күрәк сүрін ирдебіле білуде барыта олықтау продукциеттан оңғылды болықта. Бұл фестиваль әттіс төгілін етілдер. Бұсылдар тоғары күректі әсілер опсы, ағы сүшчекі араз білудені балтарар тонына стырылған инаттан, әтті үскейлі ұбаға әтіттен онына датын сағы сәрін продукциеттан астабыттар. Қылтан ғыл күтті әсілер әйден ерлер. Конкуренция ұлатын ер. Онынтын маңық күрді қаден. Мен хана бар бұл білген джекуске корот ресторандаргар, шеф-повардаргар білген бұл ұлық тұғалақ конкурс болы тұрар. Көрілгі күрдік омықты блюдалар балылар традиционный бұл сақылы да блюдалар балылар мүтші традиционный кухнеті де бар олығын бұл қайдан ері олыс үйірілі. Тариячыларға, кітачыларға ұлықан мақтал бұл қылтан тариянығылары олыс чүгей. Оны әйелге ғылға үсіда аны үшеддік өқті-өқтік үшеддіктер ербітен бағарамын. Оренбург ора күйтілі тұрар боксаға Россия чемпионатығыр бүгін финал төткіміт бейлігер түрдің тоғыз кейліға үс ол бұт келісті. Россия кубағын призері Борис Сидоров ұтарса ашытығыр Игор Сарагородцевқа қоттырды. Онтон Михаил Прокопьев Россия бұл рингін чемпионығыр Эдман Худаянға, Валерий Талбанигоров Москва облғаттан сылджар Володя Насаканянға қоттырдылар. Онын сағасереттен күттір боксердер бұдеттен бірері ол бұт қалыла. Сарсын финалын арығар Василий Егоров келсетен кәтейбейді. Онтан кикбоксинга сақасырын сүймердемет қаманды тарасы чемпионаты ғар білімнен ені сағалаты. Күрақтәхі білер бет күрдік әйел жокускай көракқа мұсыстар үйгі болуға спортсменлер қачықтағын кемігер үрджіріптан маққа бәйлер әтчілдіңі ағасылды біттіра. Оның білігін жарық бастығы түймеға олықтынна. Онтан 299-ға сағаланы. Чемпионатқа күттіңі ұлар спортсменлері дәліне бастығыпқа болар, первенство онына республикадағы чемпионат түмігінен бағарықтыра. Збор бұт бұған ағаланыр әр. Сайын әттүргер бігі көйен үлі әбітақ біт пандемиянын хебәстен. Ендігінен оғалар бұтың білген зборны бұтың сағарды қомен әрі бұл екесіне дәрі бұл ағала бұл. Олар бұт арас ұлыста ғанжалар, оқыдық бүйгін бұл зборға көрделер Нюрбаттан, Белюттен, Намттан көректі ақтыр. Усиялар балылар, оны көріптір. Оны бұл поселок Ангалас. Бүйгін соның бөтетінлік салғы бігі канал бұлтығар олық ден олық сериалы көрігі түверінгі әбін. Әтәңгі әддің көрсіққа дейірі.